belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming. Hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. Iha dadeer-saan ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba asuntu asédiu seksuál. No oinsá mak ita bele hatene kle'an esplikasaun kona-ba asuntu ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu minu Televizaun Timor Post ita-nia bainaka, joven mane ida, ne'ebé prontu atu partilla informasaun kona-ba asuntu ida-ne'e. Nia maka Tersi Desena Lopes. Bondia. Bondia. Bem-vindo mai estúdiu minu Televizaun Timor Post. Bondia ba ekipa estúdiu Televizaun Timor Post, no mós ba maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu iha territóriu Timor laran tomak no mós iha rai-li'ur. Sin. Ha'u hakfodak uitoan bainhira konvida ita hodi ko'alia kona-ba asuntu asédiu seksuál. I dehan joven mane ida mak sei mai ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Tanba ema baibain, públiku baibain rona asuntu asédiu seksuál, asuntu violénsia doméstika, igualdade jéneru, ne'e dehan asuntu feto ninian. Maibé ha'u apresia tanba dadeer-saan ida-ne'e joven mane ida, nia hakarak partilla informasaun sobre asuntu asédiu seksuál. Di'ak, ha'u hakarak hatene de'it. Tuir ita-boot nia hatene, karik ita bele esplika uitoan, saida mak asédiu seksuál ne'e rasik? Di'ak, baibain ita define simplesmente de'it asédiu seksuál ne'e katak hahalok ka asaun ruma ne'ebé maka ema ida halo ba ema seluk, la ho hakarak rasik husi ema seluk. Entaun hahalok sira-ne'e ita konsidera hanesan ne'e hahalok asédiu seksuál ninian. Signifika buat ne'ebé nia halo lori presaun ba ema seluk, ema ne'e sente la konfortavel. Entaun ida-ne'e maka ita hanaran asédiu seksuál. No buat ne'ebé nia halo ho nia sentidu negativu, ka hahalok ne'ebé maka ita dehan mal uitoan. Signifika katak asédiu seksuál ne'e hahalok ida ne'ebé, mezmu ke dala barak ita haree hahalok ida hanesan baibain ida, maibé tuir loloos, por ezemplu, hanesan kaer liman ou hakuak, ida-ne'e mós parte ida husi asédiu seksuál ka lae? Tuir ita-boot ninia hatene. Sin, ita haree hahalok sira ne'ebé maka baibain akontese loron-loron, hanesan ohin mensiona kaer liman, hakuak. Maibé ita mós tenke hatene ema ne'ebé maka simu asaun ne'ebé ita halo ne'e konfortavel ka lae. No sentidu ne'ebé maka ita hato'o, asaun ne'ebé ita hato'o, nia sentidu tenke pozitivu. Se nia halo ho intensaun negativu, sin, ne'e ita bele konsidera hanesan hahalok ba komete asédiu seksuál nian. Aleinde hahalok hanesan kaer liman ou hakuak, tipu hahalok saida seluk ne'ebé ita konsidera hanesan krime asédiu seksuál ne'e? Sin, aleinde hahalok sira-ne'e iha komunikasaun ka konversa ne'ebé maka halo ho nia sentidu halai liu ba asuntu seksuál ninian. Por ezemplu, ko'alia, halo kómiku maibé ninia intensaun ne'e halai ba ida seksuál. Ida-ne'e hahalok ne'ebé maka kontribui ona ba krime seksuál. Por ezemplu, ida maka haruka fotografia, ne'ebé maka pornografia. Pornografia, mensajen ho liafuan seksuál sira-ne'e, entaun ida-ne'e hahalok sira ne'ebé maka ita kategoria hanesan asédiu seksuál. Asédiu seksuál, eh? Agora, baibain sé mak sai vítima husi hahalok asédiu seksuál ida-ne'e, no sé mak sempre sai suspeitu ka autór husi hahalok asédiu seksuál ida-ne'e? Di'ak, ema ne'ebé baibain sai vítima ba asédiu seksuál ne'e ne'e, ita haree maioria, hanesan ita observasaun jerál ita haree feto no labarik feto sira maka sai hanesan tarjetu ba asédiu seksuál. No ema ne'ebé, ema hotu bele sai vítima, inklui feto ka mane. No baibain asaun ne'ebé komete ne'e, ema ne'e sente hanesan nia mak iha podér liu, ema ne'ebé iha podér liu. Nia komete asaun sira hanesan ne'e. Nia sente katak hahalok ne'ebé nia halo di'ak ba nia, no nia la hanoin katak asaun ne'ebé nia halo ho dezvantajen ba ema, halo presaun, halo ema sente la konfortavel, la seguru, la seguru, sin, iya. Sin. Sin, dala barak prátika asédiu seksuál ne'e akontese iha ne'ebé? Di'ak, fatin ne'ebé maka dala wa'in mosu prátika sira-ne'e, ita haree fatin públiku sira, hanesan iha merkadu, fatin paseiu ninian, shopping center, buat sira-ne'e hotu, ne'e bele asédiu seksuál bele akontese iha ne'ebá, iha fatin públiku sira. Servisu fatin? Sin, servisu fatin. Eskola? Sin, sin, eskola. Bele mós iha transporte públiku. Sin, transporte fatin públiku sira, sin, transporte. Agora, ita liga fila fali ba iha parte legál ninian. Tuir ita-boot nia hatene, será que asuntu asédiu seksuál ne'e, nia kriminaliza ona? Ka oinsá? Klaru ke asaun ida-ne'e krime, asédiu seksuál. Refere ne'e bandu iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Krime iha krime públiku ne'e iha ita-nia Kódigu Penál Timor-Leste ninian iha sesaun 2, ko'alia kona-ba agresaun seksuál sira no sesaun 2, sesaun 3 ho 4 nian husi artigu 171 mai to'o iha artigu 181 ne'e ko'alia kona-ba asaun sira ne'ebé maka kona-ba violénsia ka asaun asédiu seksuál nian. Sin. Oke. Tuir ita-boot ninia akompañamentu hanesan joven ida, hanesan ativista foin-sa'e ne'ebé mós be iha koñesimentu kle'an kona-ba asuntu asédiu seksuál ninian ne'e. Karik ita-boot durante ne'e, pesoalmente, hanesan be, iha kolega ruma ne'ebé mai fó sharing ba ita kona-ba saida maka akontese ba sira, liga ho asuntu asédiu seksuál ne'ebé ita ko'alia daudaun. No hanesan ema ne'ebé hatene saida maka ita-boot halo iha momentu ne'ebé kolega ida ne'e nia konta violasaun ka asédiu seksuál ne'ebé akontese ba nia. Di'ak, ida-ne'e hanesan krime ne'ebé maka presiza ita hotu ninia tulun. Bainhira vítima ruma hasoru problema asédiu seksuál, ema hotu-hotu iha responsabilidade atu bele fó asisténsia ba vítima refere. Tantu individuál, grupu, liuliu ita-nia autoridade lokál sira hanesan xefe de suku, xefe aldeia sira-ne'e, sira-ne'e iha responsabilidade boot atu bele tau matan ba vítima asédiu seksuál sira. Agora, kestaun mak ne'e, labele komunidade em geral, maibé ita-nia autoridade lokál rasik, tantu xefe suku, xefe aldeia, sira rasik seidauk iha koñesimentu ida kona-ba saida mak asédiu seksuál ou sexual harassment. Loos ka lae? Agora, hanesan joven ida ne'ebé partisipa ativu iha grupu foin-sa'e ninian, liuliu iha grupu Youth Generation in Action. Ida-ne'e ita-boot sira-nia papél ka lae? Oinsá maka bele sensibiliza ka raising awareness ba ita-nia autoridade lokál sira kona-ba asuntu asédiu seksuál. Hodi sira mós bele iha koñesimentu no bele halo prevensaun ida iha sira-nia komunidade rasik. Sin, ne'e hanesan papél foin-sa'e ninian, asuntu ida-ne'e ita ne'e tenke foti hanesan asuntu importante ida. Ida-ne'e mak, tanba ida-ne'e maka iha grupu Youth Generation in Action dala wa'in ami halo sosializasaun mós ba komunidade. No mós grupu NGO MOFE rasik halo sosializasaun ba asuntu asédiu seksuál ba nivel komunidade sira atu bele hasa'e koñesimentu no kapasidade ita-nia komunidade sira-nian, liuliu autoridade lokál sira atu bele hatene kle'an kona-ba asuntu asédiu seksuál ne'e nian. Baibain sira, baibain ita-boot sira halo sosializasaun ne'e iha ne'ebé, iha munisípiu Dili de'it, hanesan be kapitál nasaun, ou iha mós munisípiu sira seluk, hodi halo sosializasaun kona-ba asuntu refere? Iha servisu ne'ebé maka foku ba ne'e, baibain ba iha munisípiu, tuir ha'u-nia observasaun ha'u-nia haree, baibain ba iha munisípiu Covalima, no Aileu no Ainaro sira. Tanba sá mak halo de'it iha be munisípiu hirak ne'ebé ita mensiona? Tanba sá la'ós munisípiu sira seluk? Será que hirak, iha munisípiu hirak ne'ebé ita-boot sira be halo sosializasaun ne'e, karik munisípiu ida-ne'e mak alvu liu hodi halo ou pratika asédiu seksuál ka oinsá? Di'ak, tuir observasaun ne'ebé maka ha'u haree, karik mós sei la sala tanba iha munisípiu ne'ebé maka identifikadu hanesan númeru kazu asédiu seksuál ne'e maka'as, entaun tarjetu grupu ninian halo ba iha ne'ebá. Iha ita-boot nia esperiénsia pesoál, iha munisípiu hirak ne'ebé ita-boot sira fó ona treinamentu ka fó ona sosializasaun, será que iha be partisipante balu ne'ebé preokupa loos kona-ba hahalok ne'ebé sira rasik karik akontese ba sira? Ka oinsá durante iha sosializasaun ou durante fó formasaun ka treinamentu ne'ebé ita-boot sira halo ba sira? Tanba treinamentu ne'ebé maka ami halo ladún, la'ós tenke buka hatene hotu problema ne'ebé maka partisipante sira hasoru, maibé preokupasaun ne'ebé maka sira hato'o dala wa'in maka hanesan hahalok sira ne'ebé maka ema hatudu ladún di'ak ba sira, entaun ida-ne'e iha aprezentasaun sira, sira sempre ko'alia kona-ba hahalok sira hanesan asédiu seksuál ne'e nian. Sin. Ita mós hatene katak ema ne'ebé durante ne'e halo prátika asédiu seksuál ou sexual harassment ne'e, ne'e baibain ne'e mane. Maibé ita hanesan joven mane ida, tanba sá mak ita-boot tenke be iha interese, hakarak envolve an iha grupu liuliu iha parte prevene asédiu seksuál ba iha komunidade ou iha situasaun, kualkér situasaun? Di'ak, Buat ne'ebé maka motiva ha'u hodi envolve iha atividade sira hanesan ne'e maka ita haree problema sosiál sira ne'ebé maka akontese iha ita-nia nasaun. Dala ruma nia alvu ne'e ita haree maka'as liu ne'e ba ita-nia inan-feton sira. Sin. Entaun, ida-ne'e hanesan foin-sa'e, hola papél importante iha grupu voluntáriu sira luta ba asuntu sira sosiál sira ne'ebé mak akontese, liuliu asédiu seksuál no asuntu sira seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e tenke hola foin-sa'e, hanesan foin-sa'e tenke hola papél importante atu bele hamutuk ho foin-sa'e sira seluk atu bele kombate, hasoru asaun sira ne'ebé maka akontese hodi fó impaktu la di'ak ba ita-nia inan-feton sira. Durante ita-boot sira-nia sosializasaun ou formasaun, karik formasaun nian, ita-boot sira grupu tarjetu ne'e ba sé-sé de'it? Liuliu kona-ba asédiu seksuál ne'e nian. Target. Tanba ha'u fiar katak be husi parte MOVE mós sira halo sosializasaun kona-ba asuntu ida-ne'e. Sin, sin. Nia target ne'e ami grupu ne'e ami halai liu ba foin-sa'e sira. Tanba ami-nia grupu, ami tenke fó uluk lai ba nivel eskola sira hanesan ohin ha'u mensiona, ba iha grupu ninian. Tanba haree ba membru grupu ne'ebé maka ami iha, no mós kestaun tempu ne'ebé maka dala ruma ami hasoru. Ida-ne'e ami sempre halai ba eskola, tanba eskola ne'e fatin ne'ebé maka fasil atu halibur partisipante sira ida-ne'e. Oinsá ho iha be fatin, eskritóriu, hanesan edifísiu, ka be kantor-kantor sira, fatin servisu ninian. Tanba ita hatene katak problema asédiu seksuál ne'e, prátika asédiu seksuál ne'e, aleinde iha eskola, iha fatin públiku, iha fatin ne'ebé de'it bele akontese, inklui mós iha servisu fatin. Agora, husi ita-boot sira-nia esperiénsia ne'ebé iha tiha ona, durante ne'e ita-boot sira halo ona sosializasaun ba iha servisu fatin ka oinsá? Di'ak, ida-ne'e ha'u lembra fila fali iha momentu 2018, ami tuir duni formasaun kona-ba asédiu seksuál ninian iha Fokupers, ne'ebé maka organiza husi JUS, Jurídiku Sosiál. Depois de treinamentu, ami mós bá halo simulasaun, ami halo sosializasaun direta ba iha edifísiu sira iha ne'e. Parte ne'ebá. Parte ne'e, sin. Entaun, halo sosializasaun ba fatin edifísiu sira, hasoru funsionáriu sira, ko'alia kona-ba asédiu seksuál ninian. Atu oinsá atu prevene asédiu seksuál. I depois mós ami fila ba munisípiu, ami halo bolu peskiza. Ami prenxe lori formatu, ami bá halo iha fatin edifísiu sira. Ne'e munisípiu ne'ebé? Iha Covalima. Covalima. Sin. Ase, bazeia ba ita-boot sira ninia, hanesan ohin ne'ebé fahe sira questionnaire test. Ya, fahe ba sira. Rezultadu ne'e oinsá? Será que be iha ne'ebá ne'e mosu barak liu prátika asédiu seksuál ka oinsá? Sin, komu ida-ne'e hanesan traballu ne'ebé mak ami halo iha momentu ami hetan formasaun. Depois de ami halo tiha peskiza, ami manda rezultadu, ami manda ba iha parte JUS. Sira JUS mak halo konkluzaun iha ne'ebá. Jadi, ninia rezultadu, maibé husi buat ne'ebé mak ami halo, hatudu katak iha rezultadu balun ne'ebé mak hatudu iha mudansa, karik ita bele dehan mudansa ne'e iha parte servisu iha edifísiu sira ninian. Maibé rezultadu depois de ami halo peskiza, ami-nia questionnaire sira-ne'e ami fó ba iha parte sira ekipa JUS sira. Bainhira ita-boot sira halo sosializasaun, hanesan ita-boot mensiona katak partisipante balun, komunidade ou estudante balun, grupu foin-sa'e sira balun ne'ebé hato'o sira-nia preokupasaun katak, oh, afinál buat ne'e ne'e, hahalok ida ne'e, ne'e kategoria asédiu seksuál, maibé durante ne'e ami la hatene. Iha ka lae partisipante balun ne'ebé hato'o sira-nia preokupasaun, sira-nia lamentasoens kona-ba asuntu ida-ne'e? Sin, klaru ke ida-ne'e baibain tanba menus koñesimentu, menus koñesimentu kona-ba ida-ne'e, dala ruma sira konsidera asaun ne'e asaun baibain ida. Maibé preokupasaun hotu ne'ebé mak ita haree, wainhira ema ida halo, hanesan ohin ita define asédiu seksuál, asaun ne'ebé mak halo la fó konfortavel ba ema seluk, ema ne'e sente la simu ho hahalok ne'e, entaun ida-ne'e asédiu seksuál. Entaun, dala wa'in foin-sa'e sira-ne'e maka seidauk iha koñesimentu di'ak kona-ba asuntu asédiu seksuál nian. No prátika sira ne'ebé maka sira halo iha moris loroloron ninian, mosu asaun ne'ebé maka liga ho asédiu seksuál nian, konsidera hanesan buat baibain ida. Mas afinál iha ita-nia Kódigu Penál mós ko'alia hela kona-ba hahalok sira hanesan ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e iha foin-sa'e ne'ebé maka relata kona-ba asuntu ida-ne'e hanesan problema maka seidauk iha koñesimentu kona-ba asuntu asédiu seksuál ne'e rasik. Se tanba ita hotu hatene katak durante ne'e uluk kedas sempre akontese kazu, deskulpa, ida mane balun ne'ebé nakar uitoan, liuliu ho motór, bainhira sira mi ba feto klosan sira, i depois mós be sira hatudu sira ninia buat ne'ebé la merese sira hatudu. Ida-ne'e faz parte husi be asédiu seksuál ka lae? Hahalok sira hanesan ne'e. Sin, klaru ke hahalok sira ne'ebé maka faz parte asédiu seksuál ne'e barak loloos. Liuliu ida ohin mana mensiona kona-ba hahalok ne'ebé sira hatudu, dala ruma hatudu órgaun seksuál ba ema sira, ema seluk. Ida-ne'e, iha fatin públiku. Iha fatin públiku. Ida-ne'e, ne'e hola parte mós iha asédiu seksuál ninian. Tanba problema ne'e baibain akontese, ema tau iha média barak. Dehan, dala ruma sira ho motór para tiha hasai órgaun seksuál, hatudu ba ema. Ida-ne'e, ne'e mós asédiu seksuál hotu. Konsidera hanesan asédiu seksuál. Oke. Ha'u hakarak hatene, no públiku mós hakarak hatene katak, tanba liuliu foin-sa'e sira, foin-sa'e, inklui mós ita-nia komunidade, sira barak liu hanesan ohin ha'u dehan katak sira barak maka seidauk iha koñesimentu saida maka prátika asédiu seksuál. Ha'u hakarak hatene de'it, tuir ita-boot ninia hatene ka koñesimentu, definisaun loloos husi prátika asédiu seksuál maka saida, no oinsá maka ita bele halo prevensaun. Di'ak, definisaun ohin inísiu, hanesan ohin ita hatete. Hahalok hirak ne'ebé maka halo ema sente la konfortavel, ema la simu, ema sente presaun, halo, hamonu ema nia dignidade. Ezemplu? Ezemplu ida maka karik ko'alia temi ema nia órgaun seksuál iha públiku, no ema ne'e sente la seguru, sente la konfortavel ho ida-ne'e, ida-ne'e ita kategoria asédiu seksuál. No mós kaer ema nia isin-lolon, buti ema nia isin-lolon, temi parte órgaun sensitivu sira, ida-ne'e, ne'e kategoria asédiu seksuál ninian. Dala ruma liafuan ne'ebé ita ko'alia ita sente baibain hela, maibé ema seluk sente la simu. Entaun, ida-ne'e kategoria asédiu seksuál. No dalan oinsá ita atu prevene, maka tenke konsiensializa ita-nia sidadaun sira. Ita halo sosializasaun atu bele dehan ka fó sai hatete ba ita-nia maluk sira seluk, ka foin-sa'e sira seluk ne'ebé maka seidauk iha esperiénsia kona-ba asuntu asédiu seksuál ninian, ita tenke define dehan buat ne'ebé maka ita halo ho intensaun negativu ka malkriadu ne'e ita bele dehan hanesan ne'e, maibé ninia sentidu ne'e halai ba sentidu negativu ka seksuál ninian, ida-ne'e ita konsidera hanesan asédiu seksuál. Agora hanesan foin-sa'e ida, oinsá ita ninia be rekomendasaun ou ita nia sujestaun ba iha ita nia maluk mane sira, liuliu joven mane, oinsá mak sira mós bele hatene kona-ba asuntu ida-ne'e rasik. I nune'e sira mós bele respeita feto hanesan parseiru mane nian. Di'ak, hanesan foin-sa'e nia, ha'u-nia rekomendasaun no sujestaun ba maluk foin-sa'e sira seluk, liuliu foin-sa'e mane sira. Ita tenke respeita ita-nia parseiru, parseira hanesan mós ita respeita ita-nia an, no halo asaun ne'ebé maka bele merese ba ita-nia parseiru ka ita-nia maluk feto sira seluk atu bele simu, no atu nune'e sira labele sai vítima ba hahalok hirak ne'ebé maka ita halo. Sin, ita-nia esperansa. Depois de partilla tiha informasaun ida-ne'e ba ita-nia públiku, ita-nia komunidade, ita-nia audiénsia, ita-nia esperansa saida? Komunidade em jerál, i liuliu ba foin-sa'e sira. Oinsá maka bele redús prátika hahalok asédiu seksuál, i no mós oinsá maka atu maluk feto sira bele keixa bainhira sira rasik sai vítima husi sexual harassment ne'e. Esperansa liuliu iha diskusaun ne'ebé mak ita halo maski ladún kle'an kona-ba asuntu asédiu seksuál ninian, ba foin-sa'e sira ne'ebé maka karik hasoru problema ka hanesan asédiu seksuál, keta ta'uk atu ko'alia sai, atu fó hatene ba ema seluk atu nune'e ita bele hetan asisténsia lalais husi ita-nia maluk sira seluk ne'ebé mak karik bele ajuda ita. No, ha'u-nia esperansa maka tenke muda ita-nia mentalidade sira ne'ebé maka ladún kontribui ba morál umanu ema nian. Sin, ida-ne'e perguntas ba dala ikus. Ita ko'alia kona-ba mentalidade, morál, i asisténsia. Mas ha'u hakarak foka de'it kona-ba asisténsia ne'e, ne'e. Bainhira kuandu be ema ida sai vítima ba iha prátika asédiu seksuál, sé mak bele fó asisténsia? Oinsá mak sira bele be asesu asisténsia ida-ne'e? Iha ita-nia parte relevante sira ne'ebé maka bele fó asisténsia ba vítima sira, maka karik ha'u bele mensiona Ministériu Solidariedade Sosiál, no rede referál sira ne'ebé maka harii iha kada munisípiu. No importante maka vítima ne'ebé hasoru problema refere labele nonook, no labele ta'uk, atu bele fó sai. Iha parte polísia, VPU sira, ida-ne'e sira-nia papél mak oinsá atu bele asegura vítima sira hanesan ne'e. Oke, obrigada ba ita-nia marka prezensa, no mós obrigada tanba ita partilla ona informasaun sobre asédiu seksuál ninian ba ita-nia audiénsia, ba ita-nia komunidade i liuliu ba públiku em jerál. I ita espera katak saida mak ohin ita ko'alia bele tuur duni iha ita-nia haree-na'in sira. Obrigada dala ida tan. Obrigadu. Ba alin. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming. Ida-ne'e mak ita-nia dada lia badak ida ho ita-nia bainaka iha programa Bainaka Espesiál. Hanesan ita hotu hatene katak i ha'u fiar katak ita-nia públiku maioria jerál seidauk iha koñesimentu saida mak asédiu seksuál no hahalok ne'ebé kategoria ba asédiu seksuál. Sira rasik seidauk hatene. No hanesan ohin ita mós akompaña ona katak iha hahalok balun ne'ebé tama iha prátika asédiu seksuál, ezemplu hanesan kaer ema nia isin, hako'ak ema ida sein ema ne'e hakarak, ou bolu ema, goza ema ida sein ema ne'e hakarak, inklui mós hasai liafuan ne'ebé la merese ba iha ema ida, tantu feto ka tantu mane, tantu iha servisu fatin, tantu iha eskola, no mós tantu iha fatin públiku sira. Ida-ne'e ita kategoria asédiu seksuál. No ita mós hatene katak asédiu seksuál ne'e ita-nia governu kriminaliza ona katak ne'e krime públiku. Tanba iha Kódigu Penál mós iha tiha ona, regula tiha ona kona-ba prátika asédiu seksuál ida-ne'e. Tanba ne'e, ita espera katak ho partilla informasaun iha dadeer-saan ida-ne'e sobre asédiu seksuál, ita-nia públiku, i liuliu ba ita-nia joven sira, joven feto, joven mane, i liuliu joven mane sira, oinsá maka bele loke sira-nia hanoin, sira-nia mentalidade, hodi halo redusaun ka minimiza prátika asédiu seksuál, tantu ba ita-nia kolega besik ka ema seluk. Iha servisu fatin ka iha fatin ne'ebé de'it ita iha ba, ita tenke respeita malu feto mane hanesan parseiru ida ne'ebé Maromak kria ita hanesan de'it. I ida-ne'e maka ami-nia dada lia ba iha edisaun ohin, iha programa Bainaka Espesiál, hamutuk ho ha'u, Lita Zabaleta, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o obrigada wa'in. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.